Anni Llŷn ydw i. O ble ydych chi'n dod a ble ydych chi'n byw nawr? Wel, dwi'n dod o Ben Llŷn a dwi'n byw ym Mhen Llŷn rwan. Dwi wedi bod o yma am chydig blynyddoedd yng Nghaerdydd, ond dwi wedi dod nôl yn ddiweddar yma i fyw mewn pentra sydd tua 5 milltir o lle ges i fy magu. Pa 3 gair sy'n eich disgrifio chi orau? Creadigol, bler a prysur, siwr o fod. Pa swydd ydych chi eisiau gwneud pan oeddech chi yn yr ysgol? Dwi ddim yn cofio, ond joio perfformio a canu. Dwi'n yn cofio meddwl am swydd. Pa berson byw neu hanesyddol ydych chi neu edmygu fwyaf a pham? Dwi'n edmygu fy rhieni am ffordd maen nhw wedi magu ni a rhedeg busnes eu hunain a ffordd maen nhw'n delio efo amrywiol bethau o ddydd i ddydd. Ond y ddiweddar yma, dwi wedi bod yn meddwl lot am Amanda Gorman, y bardd ifanc nath roid yr anerchiad na pan oedd Joe Biden yn cael ei wneud yn arlywydd yn swyddogol. Dwi'n edmygu lot o awduron a beirdd benywaidd. Beth yw eich hoff fwyd? Steak a chips. A oes unrhyw lyfr wedi gwneud argraff arbennig neu ddylanwadu arnoch chi? Wel, dwi'n cofio darllen nofel o'r enw Seren Wen a'r Gefndir Gwyn gan Robin Llywelyn ac mae hi chydig bach yn abswrdaidd, swreal, a dyna'r tro cyntaf i fi sylweddoli faint o ryddid fedrwch chi gael pan ydych chi'n creu. Pan ydych chi'n creu eich stori eich hun yn sgwennu rhywbeth. Dwi'n meddwl am y nofel yna neitha aml o ran gyna be wyt ti isio, sgwenna be wyt ti isio. Be sy'n rhoi ysbrydoliaeth i chi? Wel, mae gen i 2 o ferched bach. Maen nhw yn fy ysbrydoli fi bob dydd. Dwi'n y pethau bach maen nhw'n neud, sut maen nhw'n edrych ar y byd, sut maen nhw'n ymateb i bethau. A mae'r plant o phobl ifanc dwi'n gweithio efo nhw a dwi'n cynnal gweithdai a sgwennu efo nhw yn dylanwadu lot yna fi. Dwi'n wastad yn meddwl am y plant dwi'n nabod pan dwi'n sgwennu ar eu cyfer nhw. Beth yw eich hoff ffilm neu raglen deledu? Hwn yn gwestiwn lot rhy anodd. Dwi'n enjoyo gwylio chydig bach o fatha comedies, hen bethau sy'n cael ei dangos drosodd fel Frasier neu Friends neu Come On Wakefield neu rhywbeth felly. Ac o ran ffilms, bod fi'n mwynhau elfenna swreal, fatha ffilmiau fel dwi'n cofio'r enw'r ffilm na efo mynd mewn i Inception a ffilm fel Prestige. Ond dwi'n mwynhau ffilms lle sydd wedi cael ei trosi o fod o nofelau achos dwi'n licio yr syniad na o be mae awdur unigol wedi gallu greu mewn nofel a wedyn be mae cynhyrchiad mawr yn gallu greu yr gymhariaeth yna. Ond mae yna wastad rhywbeth special am unrhyw ffilm sydd efo elfen o wirionedd yn hi, based on a true story. Mae ffilms fel yna hefyd yn cael fi. Beth ydych chi'n hoffi gwneud i ymlacio? Dwi'n hoffi darllen, dwi'n hoffi mynd am dro, dwi'n hoffi gwylio teledu, gwylio ffilms a cyfresu, a cael cawod. Bod yn y gawod am hir yn meddwl yn bethau. Dyna pryd dwi'n cael llonydd. Pa agwedd o'ch gwaith ydych chi'n mwynhau fwyaf? Be dwi'n mwynhau fwyaf am fy ngwaith ydy yr amrywiaeth dwi'n gael. Dwi'n gweithio ar sawl prosiect ar yr un pryd, felly dwi'n cael sgwennu am sawl peth gwahanol ar yr un pryd. A hefyd, gan bod fi'n sgwennu ar gyfer plant, mae wastad angen yr adloniant a'r her o ddal dychymyg. Dim ots be di'r pwnc, mae eisiau droi o'i fod yn rhywbeth diddorol. Os oedd rhaid i ti ddewis, beth bydde dy hoff gerdd a pham? Mae hwn yn gwestiwn anodd. Cerdd sydd fatha aros hefo fi ar hyd y blynyddoedd. Ers pan oeddwn ni i chael i fel rhywbeth i lefaru rhyw flwyddyn, rhyw steddfod. Oedd Hedydd yn yr Haul, llyfr hanes gan T. Glyn Davies.
A Duw yn y dyddiau hynny a greodd rhywbeth am gynach na gymwysgiaid y ddeiar. A be di oedd i cerdd yn sôn am y foment pan nath Duw greu Cymru. A mae'n hyfryd o ddelwedd ac o olygfa. A yna rhywbeth yn cyffwrdd i bob tro dwi'n darllen neu'n llefaru hwnna. Ond o ddiweddar yma, cerdd newydd sbon, nes i fwynhau o'n i'n darllen i bore yma, deud y gwir, allan o lyfr Eiliad ag Einioes gan Casia William. Cerdd am pan ddaeth David Bowie am de bach, pan ddaeth David Bowie am de bach. Ond mae'n ormod o gerddi gwych allan na i fi ddewis. Pa wlad hoffech chi ymweld â fwyaf a pham? Swn i'n licio gweld mwy ar yr Alban, ar y fath, swn i'n licio gweld mwy ar Norwy hefyd. Just o ran y tirwedd diddorol a'r diwylliant a sut mae pobl yn byw yn Norwy. A dyna ni, cwestiynau anodd iawn, a dwi ddim yn siŵr bod fi wedi llwyddo i ateb pob un, ond diolch yn fawr iawn. Talo! Dylen ni teledu, dwi'n newydd gofio, pethau ail-wneud tŷ a ballu. Unrhyw raglen efo George Clark neu Grand Designs.